Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta anton kan. APHLC pen bike rally lapen mass joining anparta 6 schedule awareness ke padupon Lakhain ko hini sarupathar MEC constituency ke parlo sarihojan pensa phapani an APHLC mati all party hills leader conference bokajan LEC atum pen bike rally mati jai kathar aphan non kewangji MP lok sabha election along APHLC party aphan ke pahai ji aphan vote kere kajai meki paman pon lapen ke ong do arm chejeng pon lason si bangso bike rally mati arm chejeng ajai meki paman pon along alhi sapu aman pen kache tongdu APHLC spokesperson angkor inti kathar lapen Samson Teron APHLC Law Secretary Central Committee Ranjo Pro Kleng Sapu Tisu Atpata APHLC Party along Klem Rapet ke ong dung ke thiki dingatung cetong dun pen ningarong cetikon lapen bangso MP kiligalang ke ong dung avut pen APHLC Party aphan ke pahai ji aphan setami chingki cethan padupon lapen thu jai kathar jong si MP kiligalong haidet pulote aprang si ke klem ponji abangke Article 244 AC claim paprang ji puta chingki cethan pon Bangso bike rally mati mass joining 6 schedule awareness ajamek ke paman ponalong ke ong dung arat cetong pen mesen miat pensi pajut pon News Desk report Karbi Anglong News Ini dak bukajan LEC angkang dak jasemet sorupathara homosti alo bini motor gari cejeng pen bini non ke bang ji MP ke liga hut sal jai ka thara pan pe hainang bola bang so hut ke hang abang rum pini abang so mai deng pon lo masidak ong dung abang pula pe abang ti to tong do lo ning sam ri lo atu ka beta pini pet dong ri khe farman ko thasi methang methang sai chi OC methang methang khi che pa kon se pini dak che to dun lo si dak sor ko thar long sta me ne tumang thek me sen se thek long lo la pen kapre kor kan thi pen ka cheng lok ham ren ni Benang homosti long bangke ni tum ang tek mesen se tek long lo lasi bini tek long gala hello benang adi melong ke arong pen amasi rar tum projok sirang lo isi mang humi melam APHLC song ke damtang MC election ko sta me undun de lo la undun de sita kopie ko sirara jito bare lo la bangke tum munti me melam lo Fuloni Pathua Klamalong Rongali Bihu Katalon Pon Lakha Cricket Homlang in constituency ke parlo Fuloni arong Pathua Klamalong Rongali Bihu Katalon Pon Bangso sai ada porphainer kep malompen pangcheng ponsi maifu Ajit Bora hinpen lama pangjar pon lapen lama pangjar pon erapi penang an ka Pathua son pathu pon lapen bangso phit radamai pisitami paman pon asamangkang piprek jamadim pensita bangso Rongali Bihu Katalon Ponalong cetong dun Sonsi bihu kekan kacepate ponji pusi ferangkia tum kahomri damahut nang pachinidun. All Party Hill Leader Conference madi thihekpen APHLC atum penche patir piponsi. Kaduka vichin thong ahawararat umnem senararong along vote kerekamai ke pamanpon. Lason si lakha ke thomchin thong constituency APHLC CC committee atum pen patir piponsi umnem senar arong along vote kerek amai ke pamanpon. Bangso ke pamanpona amai along all chinthong CC committee a president Longbiram Teron lapen secretary Clinton Teron lapen alhi sarpuaman pen kachitong dun baithalangso LEC president Bikram Hanse lapen PS along president secretary rong asaratum pen chenglok ke ongdung rong araratum chetong dun si RD pidon lapen bangso vote kerek amai pialong kapre asong pen COC don krenar kep APHLC asong along chepa obdun lapen kat pachini pon thua tengke bangso vote kerek amai pi ke paman ponalong bang pharo pho so se araratum don se RD pidun si ingsamjin pen bangso me pachun pon Jin thong pen Martining Leng Karbi Anglong News APHLC party along si radatum banglaplo lakha krit roxy socheng thenta longta non ke APHLC party aphan ke kroyarat nangbat bomlo athema socheng thenta long MP scheme theklong lipin lang lapen non ke MP election long ka chapate dunji Omar Singh tiso ke pherang ke thengnota lamning je thek
pami mele koson se hemprek wan thekbo Karbi Anglong Radaphat Jongsi non MP election along Jai Kathar Jongsi Haidet pulote hemprek mate article 244 eke pachun vekpo Lapen Socheng Thenta along aduya hoi silampon vekpo pusi Socheng Thenta IPSL sia maipu mensing phangcho Karbi Anglong Radaphat than pachinipo Ang tonalam the arjupon sana Socheng Thenta long MP scheme kewan olason thek ponlong manang lin pen la non kedam tang la MP akai MP Horan Singh be MP Holland Singh be lang di haidet pen nili tum Socheng Thenta long MP scheme lo poke nili jungjung paten nili tum jungjung pen abang ke nili tum thek dun long lela thek dun long konane do ta hai ba bidet ta hai la bang ke nili tum chini halak claim tum se chini polake sitame nili tum ka chini ateng pen putte lake 100% ave জীবন নিলিতুম কাছিনিকে kalang de la pen kijutsi dak Karbi Anglong rat la pen dak jasamet pe Socheng Thenta rat phan nang lihin pen kupini la son kichuning ripon la pen lamthe kepang dak pon alam the dojima than pachini pon itha lake kimisen alam lo nili ta thaning tum du nilitum karbi khai tum ke karbi karba khai tum ke aprang pen ta isi aniti do ilitum ke isi methang yan se ki chelang selet chelang je mason situ bonta ke dam tang lo non ke bang jiar ni phanse litum mathanang po lapen ke dam tang son ilitum karbi karba tumta kachini ni ke kompik lo kadu beta kachini side lo lasi rat tum phan pachuning ri bang ke litum Karbi Anglong lo lapen ilitum 17 long Socheng Thenta rat tum phan kame kaprek long ke to leaders atum punoin asongja atum punoin arada tum punoin ilitum lai sivet asidonang ko khai chapajok nangji longri longpa chok si pajok nangji pinang apon ilitum koso party pensi ilitum jok lungji ma komada bang phu ilitum phani gijasi ilitum kereng phonji ma la sima thadunang po lapenang konon la APSL sia tu malong bang ke pura clear dak je tum khai phansi ke song pena lapen ilitum longri long para phansi ke song la sila bang so long ilitum ka do beta keng kam jong si chiordun lo lapen ilitum jong si ahok pet pen charab dun lo pulo tangte ilitum ke bang jiar ni ke joy wan po majok ta kinang ji son saidi la ilitum kinang ji son ka do beta ilitum long lap ji la helo ta charai Amri constituency APHLC Central Committee atumpen election camping upon Chinki Chithana Jaime Kirengpo. Nijang Karbi Anglong Amri constituency Roman Piaklam along Amri APHLC CC Committee atumpen Pinijang mi puachik loni phai kresir kepani non kebangji MP election arong tin camping ke pale ji upon Chinki Chithana Jaime Dengpo. Bangso Mai along APHLC Amri CC Committee amai phu Klar Lening T General Secretary Richard Hansepen Chenglo Vice President Rup Singh Phangcho, Abarim President Ronglin Tong, Intika Tharatum, Chatongdo. Bangso Mayalong Jasmet Non Kevangji MP election along APHLC MP candidate Jai Katharapan, Kipahai Ponji Apan, Ki claim Kidam Dode Sang Sepen, claim Dam PG Apan Se Alang Litumpen Chinki Chithana Jaimek Dengpo. Amri Pen Hemari Bongro Report, Karbi Anglong News. Pini tarik Gracer Camp Closure T Suri Hinira Incorpri Roman Pia Clam along a community hall along Amri APHLC Consisi Amay Kapidu Alam The Lapuhilo non 2024 Anikan MP election aparmansi Amri Constituency Chinki Chingwaisi Kusono Makapihai ba Kusono Makapichunji Pusi Dak Amritum Chingwai Pensi Kolka camping gedam ji apan besta arong tin kapili ji apan kitanam ji apan se nelatum kisik se dak tiwa tum tadolo la pen ke cumang tum tadolo la pen karbi tum dolo la kai tom atum ili ning isi wet pen si klem si kapihai ji akahai itu ma kandidat mesar JI mate jun sing ti kathar pan alang le pen kapihai ji apan sini tum kasih kecingki jua pedu